Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يا حاضرون، اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله. وقال الله تعالى في الآيات الأخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، فقد فاز فوزا المتقون. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, iya engkae rimasei pole ri Puang Allahu Ta'ala. كل أمر ذي بال لم يبدأ ببسم الله فهو أقطع. Majeppunna sininna addeppu-deppungengnge, narekko de'na ripammulai rampe-rampe asenna Puang Allahu Ta'ala, فهو أقطع, maka tattola'i ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Namakkuannaro pada loni mai mappitangngi asehakeng watakkaleta, jokkana ajeta, pahadere'i watakkaleta, maringngerang, mawwarekkada massikkiri lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, mawwarekkada atitta alhamdulillah, atitta massikkiri maringngerang lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Narampengekki panritata makkeda, benningngi riissengngi appalanna ri esso Juma'e, weddingngi jaji denre mupa subuhna. Nato makkawetta-kawetta, bali pattampana Puang Allahu Ta'ala, narampengekki tokki makkeda, benningngi riissengngi appalanna, nenniya napitakki appalanna ri esso Juma'e. Weddingngi jaji de' narulle makkai aleta, nekiya wedding mupa ripake jaritta makkalolo, maka jaritta ripake makkaloloki, hadereki ri bolana Puang Allahu Ta'ala. Benningngi de' narulle makkai aleta, de' narulle pake jaritta makkalolo, maka sininna waramparang engkae ripapole ri lalenna lino, ribalu manengngi, riappagajangngi, muleki pahadereki ri bolana Puang Allahu Ta'ala. Sining tomatoa malebbikeng, silessureng malebbikeng, iya engkae rimasei pole Puang Allahu Ta'ala. Engkaka tettong ri olota mani, maeloka palettukengngi ada-ada pappaseng. Yang pertama, وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Berbekallah, majeppunna sikessing-kessinna laleng bekal, iyanaritu engkatta bertakwa lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Narampengekki Nabitta makkeda, jagaiwi lima hal sebelum engkatta napolei lima hal. Yang pertama, jagaiwi malolota ri wettutta engkaki napolei matoa. Yang kedua, tajagai asehateng watakkaleta sebelum engkatta napolei lasa. Yang ketiga, tajagai wettu luatta sebelum engkata napolei sibukeng. Lalu yang keempat, tajagai waramparatta sebelum engkata napolei acipireng. Lalu yang terakhir, tajagai atongetta sebelum engkata napolei amateng. Narampengakki panritata makkada, hayatika qabla mautika, atongetta sebelum engkata ripamate. Napannessangakki panritata makkada, mutu qabla mutu, pamatei aleta sebelum engkata ripamate. Namakkanaro assuntu arbaun ibadah, atulangetta mappikkiriki adalah tingkat ibadah yang paling tinggi. Ripikkirikiwi atongetta ri lalenna lino, siagani ettata ripatuo ri lalenna lino, siagani umurutta. Bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah menyampaikan bahwa umur umma'na iyanaritu antara 60 taung, sedde duami bawang melliwengngi umuru'na. Maka untuk itu marilah kita berpikir, bagi silessurengku iya engkae riwereng umur lebih 60 taung, siagani egana wettu iya engkae nawerengngi Puang Allahu Ta'ala. Bukankah pura narampengngi ri laleng akorang malebbi'na, wal asr, massompai Puang Allahu Ta'ala nakarena wettu. Magi ro wettue, innal insana lafi khusr, majeppunna sininna tauwe mappunnai arogingeng. Tau sogi rogi, to makkepangka rogi, to kasiasi rogi, tau pemerintah nennia raja rogi, nekia engka de'na rogi, illal ladzina amanu, tau iya engkae mateppe lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nekia riasengnge teppe, narampengekki ri laleng akorang malebbi'na Puang Allahu Ta'ala, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Maega tau naseng alena mateppe lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala nennia esso ri murinna, nekia napannessangekki Puang Allahu Ta'ala, wa ma hum bimu'minin, tennia to mateppe. Magi riaseng tennia mateppe, pappada ri lalenna iya wettue, iza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah, naobbiki Puang Allahu Ta'ala untuk haderengngi ri bolana ri esso Juma'e. Nekia maega mupa silessuretta marengerang ri lalenna iya esso-esso Juma, nekia de' napitangngi watakkalena bali pattampana Puang Allahu Ta'ala. Padahal nasuroki Puang Allahu Ta'ala marengerang, pajokkai aleta, jangankan wazarul bai', sininna jama-jamatta risuro manengngi Puang Allahu Ta'ala salai. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Engkanna risalai jama-jamatta, engkanna risalai balu-balutta, engkanna risalai waramparatta, engkanna risalai pangka'ta, engkanna risalai beneta nennia ana'ta. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Lebbi makessingngi ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Namakkuannaro ri lalenna iye esso-esso Juma'e, janganlah kita menjadikan Jumat kita sebagai Jumat yang sia-sia. Magi na sia-sia? Nasaba maega tau ri wettunna engka nammenre pakkatobba. Wa idza qulta li shahibika ansit yaumal jum'ah. Narekko menre ri pakkatobba ri mimbara'e, aja na engka mappada makkada ada lino. Jangankan berkata tentang dunia, berkata saja lao ri sahabatta, us, maka de'na rilolongengngi appalanna ri esso Jumana Puang Allahu Ta'ala. Sining tomatoa malebbikeng, silessureng malebbikeng yang berbahagia. Lalu pappaseng yang kedua, iyanaritu marilah kita, ad-dunya darul bala. Atongengnge ri lalenna lino penno paccoba. Weddingngi jaji maega silessuretta, de'na nulle pake takkirinna marengkalingangngi ada-ada pappaseng. Wedding jaji maega silessuretta, de'na nulle pake pakkitanna makkitangngi lao ri tongengnge. Maega silessuretta, de'na wedding pake warengkadangngi timunna mawwarekkada ada tongeng. Nasaba pura naitani, pura naengkalingani lino yang penuh dengan kepalsuan, sebagaimana yang dijelaskan di dalam Al-Quran. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Maega tau naita lino sebagai perhiasan, tetapi sebagai ata mateppe'na Puang Allahu Ta'ala, naita lino sebagai perhiasan yang bisa membuat kita tertipu daya. Sining tomatoa malebbikeng, silessureng malebbikeng, yang termasuk pole ri Puang Allahu Ta'ala. Namakkuannaro, marilah kita berbekal, nasaba sikessi-kessinna bekal, iyanaritu bekalta menuju takwa lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Lalu pappaseng yang ketiga, iyanaritu weddingngi jaji engkanna pada tanggal 27 November mappura labe'e, weddingngi jaji ana turidu, weddingngi jaji engka umma elori, wa anta turidu, makkotoparo idi jekke makkatudang-tudang engka maelori, weddingngi jaji elomu nennia elota maneng mallaing-laingeng, nekia eloku nennia elota ripasiruntu'i ri elona Puang Allahu Ta'ala. Pappada ri lalenna iye wettue, weddingngi jaji engka jama-jama pentingta, de'na sehingga de'na riulle hadere ri bolana Puang Allahu Ta'ala. Weddingngi jaji engka jama-jama pentingta, sehingga de'na ulle bali pattampana Puang Allahu Ta'ala. Nekia wa ma yaf'alu ma yurid. Elo yang berlaku ri lalenna iye wettue, esso Sayyidul Ayyam, iyanaritu elona Puang Allahu Ta'ala. Maka de'na gaga alasan ripasiruntu'i eloku nennia elota ri elona Puang Allahu Ta'ala. Weddingngi jaji, wa asa an takrahu syai'a, weddingngi jaji de'na makessing ri seseta, tetapi wa huwa khairul lakum, makessing ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Wa asa an tuhibbu syai'a, weddingngi jaji makessing ri seseta, nekia wa huwa syarrul lakum, nekia de'na makessing ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Lagi-lagi, mari kita assuntu arbaul ibadah. Tudakki takkamunnye marengngerakki tentang perjalananta engkatta ripatuo ri lalenna lino. Aga passabarenna Puang Allahu Ta'ala napancajingekki engka atuongeng, engka amatengeng, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, agar engkaki senantiasa makkamala lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Namuni atuongetta ri lalenna lino, walanabluwannakum bisyai'in minal khauf, nawarengngi Puang Allahu Ta'ala berupa amatoreng, nawarengngi Puang Allahu Ta'ala berupa amacipireng, nawarengngi Puang Allahu Ta'ala berupa apakah itu kekurangan barang-barang, kekurangan makanan, nekia engkatta terimai sininna iya engkae nawarengngi Puang Allahu Ta'ala, nennia de' narubai sipa laleng bertakwata lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba sipatta idi to mateppe'e, andaikan tuwoki ri lalenna lino, isikkarima engkaki tuwo malebbi ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, andaikan ripamateki ri lalenna lino, qaumun syahidan, engkaki mate ri lalenna Puang Allahu Ta'ala. Jadi, namuni pappada sipatta iyanaritu aju-kajung engkanna riappattokeng ri tengngana tasi'e, namuni pole gombangna pakedoki, namuni pole angingnge kottaki, de' naroba teppe'ta lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, nasaba pura hattangi ri lalenna atitta, andaikan ripatuoki ri lalenna lino, namuni kehidupatta seperti apa, mau kehidupatta sesulit apapun, tetap kita berada di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuni nalai berupa kesenangan, berupa kekayaan, berupa harta yang banyak, tidaklah berubah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ketakutan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nulle sikomiro ulle marangi ada pappaseng ri lalenna iye wettu, mammuare engkai mabbarakka. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim. alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ibadallah, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma inna nas'aluka salamata fid din, wa salamata fid dunya, wa salamata fil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'murukum